Kabbalat Shabbat with L'chu Neranena, and that's part of Psalm 95. L'chu Neranena l'Adonai nari alitzur ishenu nekadma fanov bitodah bizmiro nari alo nekadma fanov bitodah bizmiro nari alo. Ki el gadol Adonai umelech gadol al kol Elohim asher beyado mechkerei aretz v'toafot tarim lo asher beyado mechkerei aretz v'toafot tarim lo. So the phrase Bizmirot Naria Lo, with songs, will praise God. I love that phrase. So I have a little melody for it. Bizmirot Naria Lo, Bizmirot Naria Lo, Bizmirot Naria Lo, Bizmirot Naria Lo. Bizmirot naria lo, Bizmirot naria lo, Bizmirot naria lo, Bizmirot naria lo. So we choose from different psalms to praise God, and the next phrase is from Psalm 96. Shiru l'Adonai, shiru shir chadash, shiru l'Adonai, kol haaretz. Shiru l'Adonai, shiru shir chadash, shiru l'Adonai, kol haaretz. Shiru l'Adonai, barechu shemo, basru miyom liyom yeshuato. Shiru l'Adonai barechu shemo, basru miyom liyom yeshuato. Shiru l'Adonai, shiru shir chadash, shiru l'Adonai kol haaretz. Shiru l'Adonai, shiru shir chadash, shiru l'Adonai kol haaretz. Shiru l'Adonai barechu shemo, basru miyom liyom yeshuato. Shiru l'Adonai barechu shemo, basru miyom liyom yeshuato. And at the end of the same psalm is some text that's Yismechu hashamayim v'tagel haaretz. Let everything in nature praise God, as well as us praying to God. And this melody is by Rabbi Stephen Dropkin. Yismechu hashamayim v'tagel haaretz. Yismechu hashamayim v'tagel haaretz. Yismechu hashamayim v'tagel haaretz. Yismechu hashamayim v'tagel haaretz. Yiram hayam, yiram hayam, yiram hayam u'milo. Yiram hayam, yiram hayam, yiram hayam u'milo.
Yismechu hashamayim v'tagel haaretz. Yismechu hashamayim v'tagel haaretz. Bizmiro nariyalo, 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 bizmiro nariyalo. Psalm 29. And everything in nature praises God, and people are praising God at the same time. I love that. Mizmor leDavid, Havul Adonai b'nei Elim, Havul Adonai kavod va'os, Havul Adonai kevod shemo, Hishtachavul Adonai b'hadrat kodesh, Kol Adonai al hamayim, El hakavod hirim Adonai al mayim rabim, Kol Adonai b'koach, Kol Adonai behadar, Kol Adonai shover arazim, Vaishaber Adonai et arzei halvanon, Vayarkidem kemo egel Levanon, Vesirion kemo veneremim, Kol Adonai chotel lavodesh, Kol Adonai yachil midbar, yachil Adonai midbar kadesh, Kol Adonai yecholel ayalot, vayechesof ye'arot, uvehechalo kulo omer kavod, kulo omer kavod. Adonai lamabul yashav, vayeshev Adonai melech leolam, Adonai oz le'amo yiten, Adonai yivarech et amo v'shalom. Lecha Dodi has so many melodies. So I just wanted to reach back and sing it the way I was introduced to it when I went to Camp Ramah in the Berkshires, 1970 through 77. This way of doing it always stuck with me, even though over the years and decades, I've learned plenty of other melodies that I also enjoy. What struck me about Lecha Dodi this week is in the middle verses, we're going to read words exhorting us to get up, to dust ourselves off, to put on some nice clothes and greet Shabbat. And something about just sitting around the house during COVID, I really took these words to heart this week. Get up, put your Shabbat clothes on, and enjoy. So I'm very happy to be welcoming Shabbat with all of you this week. Lecha Dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor b'dibur echad, Hishmianu el hamyuchad, Adonai echad u'shemo echad,
לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. ניגש מלך אל מלוכה, קום יצאי מתוך אפיך, רב לך שבט בימך בכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי ותלחמי, קרבה אל נפשי גאלה. לך דודי, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, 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 שיר דברי, כי כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי, לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לא, לא, לא תבושי ולא, לא, לא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי. בך, בך יחסו עניי, עניי עמי ונבנתה עיר על תהילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהייך, כי המסוס חתן על כלה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, לך דודי לקראת קלה, פני שבת
nekabela. Now I feel like it's Shabbat. I want to conclude Kabbalat Shabbat with the end of Psalm 92, a melody that I didn't create it, but I have arranged it and used it. And I like to teach the kids that Tzaddik katamar yifrach, when you do good things, when you are a righteous person, then you will grow as strong as the date palm or any strong tree, and you cast your good shadow over all those around you and you nurture them. Tzaddik katamar yifrach, ke'eres balvanon yizkeh, shetulim beveit Adonai, b'chatzrot Eloheinu yafrichu, od yenuvun b'seva, d'shenim veronanim yehiyu, lehagid ki ashar Adonai, turi velo avlatabo. I think at this time it's your custom to do Kaddish de Rabbanan. And so people can unmute themselves for that if you don't mind. Yeah, okay. So Kaddish de Rabbanan. Yitkada, Yitkada, Shemei Ra, Be'alma, Ra, Te, Yamlich, Te, Chayechon, Yom Echon, Chayechon, Yisrael, Ba'adala, Ubizman, Kariv, Imru, Amen. Yehi Shmei, Rabba, V'Barach, Yalam, V'Lamei, Alchaya. Yitbarach, Yishtabach, Yitpa'ar, Yitramah, Yitnaseh, Yithadar, Yithaleh, Yithalal, Shmei, V'Shav, Richu, Le'ela, Kol, Yerchata, Shirata, Tushbechata, Nemata, Da'amiran, Amen. Al Yisrael, Al Rabbanan, Al Talmidei Hon, Yal Kol Talmidei Hon, Yal Kol Man B'Chuzkim B'Oraita, Diva Atra Hadain, V'Diva Kol Atar B'Atar, Yehei L'chon L'chon, Shlama Rabba, China L'chista V'Rachin, V'Chayina Rechin, U'Mezona Revicha, U'For Kanam Mim Adam Avahon, Divi Shmaya V'Imru, Amen. Yehei Shlama Rabba Mim Shemaya, L'Chaim Elohim, Aleinu V'Al Kol Yisrael, V'Imru, Amen. Oseh Shalom B'Marav, U'Barachamav, Shalom, Aleinu V'Al Kol Yisrael, V'Al Kol Yoshvei Tevel, V'Imru, Amen. And the sun's setting, and Shabbat is started, so we continue with Ma'ariv. Please remute yourself, everybody, except for Sarah. Baruchu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Vaed. We'll continue individually. Baruch Adonai Eloheinu melech haolam asher Mahavir Yom U'Mei Layla Mavdil Ben Yom U'Ben Layla Adonai Tziva'ot Shemo El Chai V'Kayam Tamid Yimloch Aleinu Le'olam Va'ed
Baruch atah Adonai, Amari Varavim. Ahavat Olam Beit Yisrael, Amcha Ahavta. Torah u'mitzvot, chukim u'mishpatim, otanu limadeta. Al ken Adonai Eloheinu, v'shokbeinu v'kumeinu, nasiach b'chukecha, v'nismach b'divrei Toratecha, u'v'mitzvotecha le'olam va'ed. Ki hem chayenu, v'yorech yameinu, v'yorech yameinu, uvahem negeh yomam v'layla, yomam v'layla, ve'ahavatcha tasir mimenu le'olamim, Baruch atah Adonai, ohev amo Yisrael. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ve'ahavta et Adonai Elohecha b'chol levavecha u'b'chol nafshecha u'b'chol me'odecha ve'hayu hadvarim ha'ele asher anochi metzavecha hayom al levavecha Veshinantam levanecha v'divartabam v'shivtecha b'veitecha u'v'lechtecha b'derech u'v'shachbecha u'v'kumecha u'kshartam le'ot al yadecha v'hayu letotafot b'neinecha u'chtavtam al mezuzot beitecha You can continue individually, and I would just like to share with you how this paragraph has resonated with me differently during this past year. When I work and I want to do a project, I try to do it to the best of my ability, and I get really intense about it. And sometimes people would say, what are you making such a big deal? Just do it, in a half-baked way. Who cares? Well, I realized that I care very much. And when I looked at the first sentence, Yahavta et Adonai Elohecha b'chol avavcha, with all your heart, b'chol nafshecha, your whole soul, u'v'chol me'odecha, with all your might, I realized that means like with all your intensity. And so when people would say to me, oh, why do you try to be so perfect about it? I would just feel better about myself and say, well, I like to do things to the best of my ability. Uvachol me'odecha, as best as I can. And the other phrase that has resonated with me in a new way this year is we've had so many Zoom classes and Zoom bar mitzvah lessons, and we now do have the chance to speak of God's teachings with our children as we're sitting in our house and they're sitting in their house. So I smile. I never thought that I'd sit in my house and talk to a student about Torah while they're sitting in their house. So this paragraph is just as fresh to me as ever. There's always some new meaning for me. I'm going to continue. Adonai Elohechem emet. U'malchuto beratzon kiblu alehem
Moshe uMiriam uBnei Yisrael anu shira besimcha rabba ve'amru chulam. So let's try something a little different with Mi Chamocha. We can't really sing together, but I'm going to sing, and I'd like you to repeat exactly after me so that it will ki'ilu, as if we are singing all together. This setting of Mi Chamocha, all you have to do is repeat after me. Mi Chamocha Ba'elim Adonai Mi kamocha Nedar ba'kodesh Nora Tehilot Osem Felem Malechutecha Ra'uvanecha Bokei Ayam Lifnei Moshe Zeli Anu ve'amru Adonai Yimloch Leolam va'ed Lenemar Kifada Adonai et Yaakov Uge'alam Yad Chazak Mimenu Baruch Atah Adonai Ga'al Yisrael Ashkivenu Adonai Dagmir Pizza Tavamana It's okay Ki el shomerenu umatzilenu ata Ki el melech hanun berachum ata Ushemor tzeitenu uvoenu L'chaim u'l'shalom me'ata ve'ad olam u'feros aleinu sukat shalomecha Baruch ata Adonai hapores sukat shalom aleinu ve'al kol amo Yisrael ve'al Yerushalayim v'shameru b'nei Yisrael et ha-Shabbat לעשות את השבת לדורותם ובני ישראל עוד היא לעולם עוד היא לעולם עוד היא לעולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמרו בני ישראל את השבת
לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועולמה דברה קירותי, וימליך מלכותי, בחייכון וביומייכון, ובחיי דכל בית ישראל, בגלה, בגלה, ובזמן הקריב, ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם ולעולמי עולמיה, יתברך, יתברך וישתבח, ויפואר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי לקודשו בריחו לילה מן כל ברכתו ושירתו, תושבחתו ונחמתו, תמירה מעולמה, ויאמרו Amen. We'll take a few moments for some individual prayer. We include a few sentences from the Torah here, the passage Vayichulu, and it talks about how God finished creation. So I have a melody that I heard a long time ago and have used it, and I wrote some English words for it, and they're really for kids, but it's a retelling of creation, and it leads right into the Hebrew melody. So thank you for indulging me, and I will sing it in English and then Hebrew, and then there's a little refrain which you will be able to sing as soon as you hear it. God made the blue sky up above. God made the flowers that we love. God made the fishes and the frogs and the donkeys and the dogs and the birds up in their nest. God made a woman and a man, and then God made a plan to give us all a day of rest. La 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 la. La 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 la. Vayechulu hashamayim v'haaretz b'chol tziva'am. Vayechal Elohim b'yom
השביעי מלאכתו אשר עשה. וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. La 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 ויברך אלוהים את יום השביעי. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. כי בו שבת כל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. La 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 Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu v'Imotenu Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov Elohei Sara, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו. האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו. כי אבם רצה להניח להם, כי אבם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעון הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעמדו שני עונג, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, ותן חלקנו בתורתך, סבנו מטובך, ושמחנו בשועתך, וטהר ליבנו לעובדך באמת, וטהר ליבנו לעובדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך, וינוחו בישראל, וינוחו בישראל, מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. יתקדש ויתקדש שמי רבה, בעלמא דברה קירותי וימלך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם ולעולמי עולמיה יתברך. יתברך וישתבח ויפואר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה, בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא ויאמרו אמן. תתקבל צלותנו ובאותנו לכל ישראל, קודם אברהם וישמעיה ויאמרו אמן. יהי שלום רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום. עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו Amen. What I'd like to do now is, I would like to give what's traditionally been a blessing for children. I don't have any children here, but there are many young people, my own children who are far away. I would like to bless them. And maybe you have younger people in your life that you would like to bless. So if you have people in your household to bless, please bring them near you. And if you don't, think of somebody and send blessings out to them. Okay. May you be blessed and may you be safe. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May you be loved and may you be luminous, full of divine light. Yis Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May you know joy and may you know peace. May we all know peace. Next is the Friday night Kiddush, and I saw at the beginning that some of you seem to like to drink. So this is what I have, not so big deal. I don't like a lot of alcohol, and I really like that Bartanura tall blue bottle. It's very light alcohol, and now they came out with cans. It doesn't seem very dignified, but one hand equals Shabbat. So here it is. Okay, and in case you didn't know, my maiden name is Geffen. So this wine cup, I believe, belonged to my dad, and it has his name on it, Avraham Geffen, for Borei Priha Geffen. Geffen correct grammatically, Geffen correct Sephardic. So please, you're on mute, but if you'd like to sing along, that would be great. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kitshanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho b'yahava uvratzon hinachilanu zikaron lema'aseh v'reishit ki hu yom techila lemikra'ei kodesh secher litziar mitzrayim kivanu v'charta yotanu kidashta mikol ha'amim v'shabbat kodshecha be'ava uvratzon hinachaltanu baruch atah Adonai mekadesh haShabbat. Got a little verklempt there. Sometimes on Zoom,
I feel like the prince in Beauty and the Beast. You know, you're sitting here with all these beautiful objects, but with no people. Okay. Let's continue with Aleinu. Aleinu l'shabeach la'adon ha'kol, latet gedula liotzer breshit, shelo asanu kegoye ha'aratzot, velo samanu kemishpachot ha'adama, shelo sam chelkenu kahem, v'gor aleinu kechol hamonam. What happened? Okay. I'm not going to sing this paragraph. You know the words. And what I love about it is we're saying someday everyone will know that there's one God. We're not saying that everyone will be Jewish, but we're saying that everyone will realize that we have got to work together if we are going to sustain this planet. And we have to treat each other fairly and do the right thing and tell the truth all the time. Kakatu v'toratecha Adonai yimloch leolam ba'ed v'nei Adonai l'melech l'kol haaretz bayom hahu yeh Adonai echad u'shemo Ushemo echad, Ushemo echad. So next is the Mourner's Kaddish, and I don't know if you want to say anyone's names that has a yard site today. Yitgadal, Yitkadash Shemei Rabbah, V'alma Divra Kirute, V'amlich Malchute, V'chayechon U'yomechon U'v'chaye Dechol Beit Yisrael, V'agala U'v'zman Kariv V'Iru Amen. Yehei Shmei Rabbah Mivarach Li'olam U'lalmei Almaya. Yitbarach V'yishtabach, V'yitpa'ar V'yitromam V'yitnaseh. V'yithadar V'yitalev V'yitalal Shmei Dekudisha Brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, da'amiran bi'alma v'imru, amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru, amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael, v'al kol yoshvei tevel, v'imru, amen. I like to conclude Friday nights with Yigdah, and it's right there. Okay. Yigdal Elohim Chai ve'yishtabach nimtzav yenet el metziuto echad v'en yachid ke'ichudo ne'elam v'gam mitzof le'achduto Hilo demutaguf v'eno guf lo naroch elav kedushato Tadmon lechol davar asher nivra rishon v'en reshit lereshito Ino adon olam v'chol notzar yoreg dulato u'malchuto
שפע נבואתו נתנו, אל אנשי סגולתו ותפארתו. לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את אמונתו, תורת אמת נתן לעמו אל, על יד נביאו נאמן ביתו. לא יכל יפעל ולא ימיר דתו, לעולמים לזולתו. צופה ויודע סתרנו, מביט לסוף דבר קדמתו. גומל לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע רע כרישתו. ישלח לקץ ימין משיחנו, לפתות מחכה קץ ישועתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם תהילתו. Yasher Koach. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Yasher Koach. Beautiful. Okay. Very lovely. Yasher Koach. Beautiful. Shalom, Yasher Koach. Yasher Koach. Shabbat shalom. Shabbat shalom to Yasher everybody. Koach. Yasher Koach. Shabbat shalom, everyone. So on behalf of all the organizations that are joining in this Kabbalat Shabbat, the International Kiddush Club, the Federation of Jewish Men's Clubs, Women's League, Merkaz Canada, Merkaz USA, and who am I forgetting? The Cantors Assembly. Toda Rabbah, Yasher Koach, and thank you so much for starting off our Shabbat in such a beautiful and meaningful way. Toda Rabbah, even though we're far away from all over Canada and US, it's just feel like you're next door to each other. Beautiful. The nice part about it is you can't hear my voice when I sing, so it's beautiful because the only keys I'm allowed to carry are my car keys. It's a just beautiful, beautiful. Thank you so much. We'd also like to thank our sponsors this week, Barry Barnes, sponsoring in memory of his late father, Jack Barnes, and Warren and we got a Adele Suffren. 71 today for this. Yes, and Warren and Adele Suffren on the engagement of two of his four daughters, Rena and Alana. Mazel tov, lots of simchas and lots of nachas. When the time is right, may you have lots and lots of grandchildren. And you'll see once you have them, it's much better than the children. I had them first. So enjoy. Next week is Chazan Russell Jane and from Winnipeg, Manitoba, Canada. No. First. Yay, Canada. No. Next week we have our own Naomi Weiss. Oh. So excuse me. So Jane will be on New Year's. Get my tambourine ready. Naomi Weiss is also known as Pi of Fifth. Kiddush clubs, we have numbers, 1 of fifths, we have hockey shirts, even Jerry Abrams, who's in his early 90s or mid 90s, he has a shirt as well. Jerry is Eyes of FJMC because Jerry was an optometrist. So he has his, all of us have ours. And Naomi is our newest member of Pi. Welcome. Of fifths. So welcome. And Toda Rabbah, Shabbat Shalom, and stay safe. I get my do-over finally. Woo! Tambourine ready for you, Naomi. Naomi? May your Shabbat be just beautiful, restful, peaceful, and most meaningful. And hopefully you guys don't get too much more snow. Sara, it was good to see you. Naomi will be live from the Vatican next week. This convention. Come to Atlanta, we have done snow. Everybody. Shabbat shalom. Shabbat shalom, everybody. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Thank you. Shabbat shalom, everyone. All right. Yasher Koach from your colleague, Cantor Neal. Sponsor. Yes. in Oh, honor and of the Rebas. Okay. Get down. Good. whatever Anat and organization Deborah. you'd like, it would be Oh, just so good to see everybody. Yeah. Join us next week too. Good job. Nobody, Yasher Koach.
Shabbos, Shabbos, Shabbos is here. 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 Yum da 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 da, yum da da da.